mabie yang maligayang pusu. Balik keti Kapampangan, magsadyang pananaman ya, sikaring sulupale at king dalan, tatambak kani de kapayapan. Maligaya, maligayang Pasko. Maligaya, maligayang pusu. Nung ing Ginu atyu king pusu, tune maligaya ing Pasko. Maligaya, maligayang Pasko. Maligaya, maligayang pusu. Nung ing Ginu atyu king pusu, tune maligaya ing Pasko. Kaluluan mu makandi, Maligaya, maligayang Pasko. Maligaya, maligayang pusu. Nung ing Ginu atyu king pusu, tune maligaya ing Pasko. Maligaya, maligayang Pasko. Maligaya, maligayang pusu. Nung ing Ginu atyu king pusu, tune maligaya ing Pasko. Maligaya, maligayang Pasko. Maligaya, maligayang pusu. Nung ing Ginu atyu king pusu, tune maligaya ing Pasko. Nung ing Ginu atyu king pusu, tune maligaya ing Pasko. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king malmung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Balu yu king ding pekapun da ring Hentil, paginu la karing taung sasakupan da, at ding pamuntuk da ila ring mapapalyari buri. Iti ngeni e sukat mapalyari busal yu. Nung ing ninuman kekayu bisa yang mangging maula busal yu, sukat ya ing sumuyu kekayu, at ninuman ing bisang mangging mumunang dili, sukat ya ing alipan yu. Kalupa na ning Anak ning Tau e dinatang ban pasuyu, nune ban sumuyu ya, at midaun king bie na para king ikayabus ding dakal. Panalangin. Mapalad a tutung apostol, Santiagong kekeng patulunan, king pamakiarap na ning mal mung indu king Divinong Maestro, at king pamanyawad na king masanting a lugal para kekayu, king kayarian na king banua, minuna mu nang inapse ing kekeng katapatan king pamanuki ning Ginung Jesus, ban ipanaral ing banal a ebanghelyo. Ipanigapu mi pu keka, o mal ming patulunan, ipakit mu pu sa kekami ing tuneng dalan ning pamanuki kang Kristo. Ituru mu kekami king iti e ya masaguli nune bagkus mangaintuliran kasakitan. Anti na ning delanan mu mu naman, kabang pagmulan mu ing kekang pamanaral, migising sana karing kekaming kaisipan king ing tune kasuyuan e manintun parangal o nanu pa mang pamangailala. Sumangid ning yatung manintun puri king nanumang bage a kekeng deraptan. Imulat mu pu kekami, tapat at mapakumbabang apostol, ing tune ablas a sukat ming tanggapan kaniting banal a banua. King kekeng pamamalitan, o nuan a apostol ning Ginu, isadsad mi sanang tutu ing pamibiebie mi agpang king penaral mu. Ban kanita, potang miras na kami mu naman king kakarinan mu karin king banua, mangaintulid kami pin magkamit king bie alang kapupusan kayabe mu. Alang angga, angga king alang angga. Amen. Patulunan ming Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. intentions para ngening aldo iti. For the thanksgiving and intentions of the following, together with their families: Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Roque Gomez family, Narding and Teresing Bautista, Juan Mendoza, Peter and Nena Kayanan, Tobal and Lizelle Kayanan, Tony and Annette Kayanan, JC and Faith Kayanan, Jenny and Denden Obedesi, Edward and Jacqueline Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Sapimwar, Ed and Sel Gosyoko, Aurora Francisco Rosel, Freddy Froilan, and Fritz Ross Domingo, Avelina Santiago, Pilar Ocampo, Roms Paul Christian Ashley, Carlen and Claire Santiago, Raquel and Rixie Infante, Richelle and Christian Manlutak, Janice Carmona, Resty and Marites David, Roy Bituin, Bong and Wena Kayanan, Roseler Bituin, Leng Bituin, Joe and Donna Kayanan, Dr. Neil Christopher Kayanan, Al and Lizelle Vitug, Edgar and Reina Parbo, Con and Nelson Parbo, Titus and Ana Marie Parbo, Lydia Candolea, Tina Prado, Prolan and Ivy Dizon, Jeremy, Daisy and Claire Ocampo, Al Fernando, Marcelino and Marilu Serrano, Marlon Serrano, Mark Louis Serrano, Nino Aquino, Riza Anasco, Yoli Tayag, Jeffrey and Joshua Tayag, Jacob, Jesselyn, Jackson, Jace, and Jacob Lacap, Kenneth and Annie Tumbucon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Feli Himayisu, Yoli Churukubo, Patricia Icoma, Joan Fusuku, Apung Tina Yuzon, Judy Simeon, Avelina Salonga, Doktora Leleng Santiago, Pong Serrano, Lucy Mercado, Ian and Feli Mendoza, Almario Sicat family, Vicente and Juanita Regala, Marvin and Cheryl Regala, James and Margie Sutpin, Dave and Maricon Stewart, Brian and Marlene Litter, Chito and Irene Bituin, Irish, Jomai and Zo Sagmit, Lilia Perez, Wine Oscar Zeta Sate, Lynn Itsuka, Natividad Alonzo, Josephine Santillana, Bituin family, Di Malanta family, Aaron Hinco, Nora, Red, Louis, Sherwin, Marie, Daryl Cambal, Rodriguez family, Jesse and Kathy, Jade, Charm, Junjun, MJ, Jeremy and Daisy Ocampo, Jose Ocampo, Mary Claire Ocampo, Irene Cruz, Elena Castro, family of Carlos and Purita Mariano, Rivera Cuenco family, Garcia Cuenco family, Carag Cuenco family, Dris Cuenco family, Cuenco Coghill family, Ibarra Hinco family, Barbero Cuenco, Bobet and Lenny Cruz, Linda Tantenco, Gilbert Kiambao, Valentina Maria Teresa Pacatcatin, Gozum Sunglao family, Rosario Gaza, Jose Mendoza, Raul Gatus, Annette Santos, Eugene and Mary Claire Balagtas, 16th wedding anniversary, Barangay Santa Ines, Catholic Women's League, Apostolado ning Panalangin, Thursday Group, Ernesto and Corazon Manlutak, wedding anniversary, Tricia Gay Manlutak, Baby Muñoz David, Fred and Marietta Kayanan, Romero and Santiago family, Rhoda Nulud, Rolly and Betty Flores. Para king kapasalamatan dari Lazaro Santiago, Eliza and Ernesto Canlas, Edna Santiago, Edwin and Maricar Santiago, Romano and Elsa Castro, Eric and Chesil Santiago, Johnny and Elvira Dumapit, Emmanuel Santiago, Ramir and Claire Rembulat, Christian and Caislin Gozum, Joseph and Clay Santiago, Manuel Epifania Doc Mike, Liza Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau, Victor, and Ben C. David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Dutch, Santiago Tantenco, Santiago family, Pangan family, Carreon family, Jerry and Lorna Gozum, wedding anniversary. For the special intentions of Lay Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapno, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Grace Mendoza, Jones and Iman Pineda, Nova, Nisha, Nicole, and Neil Ocampo, Angelita Angeles, Jolan Pineda, Aaron Paul Nulud, safe trip, Kathleen Loredo, Catrildon Hilary Jor Loredo, John Benedict Bituin, Irish Joy Sagmit, Ira Joan Bituin, Ruth Ann and Leo Chris Manlutak, Dante and Lani Serrano, Lani Aquino, Roslyn May Bituin, JJ and Charmaine Bituin, Mark, Jenny, and Skyle Bituin, Clang, Ton, and Adrian Mendoza, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine, and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jenny Bisda, Cecilia Cruz, Luz Sazon, Arcel and Shangri-La Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Nora and Nanding Mendoza, John Alfred Kayanan, April John Marini Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Arlan Claire, Franz Aldrin, Nina Arian, and Neil Joshua Sebastian, Joseph, Marie Hazel, and EJ Valentino, Joe Emilu and Ethan D. Giacomo, Mike, Melody Gabriel, and Michaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek Chris and Liza Pineda, James Owen David, Josefina Ricafort, Ezekiel Manuyag, Junior and Jonah Cancio, Janus Richard Cancio, Lucia Serrano, Susan Samson, Corazon Reyes, Angelina Mariano, Jennifer Manibusan, Gertrudes Mariano Cruzada, Sherilyn Balahaja, Brian Agustin, Mizzy Rose Grama, Isabella Skyle Grama, Paul Wadman, Boyet Roderick, and Rexen David. At para king birthday dari Farah E. Makalintan, Ella Marcos Sahagun, Inocencia Reyes, Ethan Lopez, Flor David, Donna Manlutak, Marfel Toby Colera. For the speedy recovery of Estrelita Soriano, Domingo Sharon, Wenceslao Cañonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Priscilla Aguilar, Luciano Aguiluz, Nancy Furigay, Herminio and Eric Mañalac, Marcel Cuenco, Orit Ofstin, Leonelo Venceslay, Jordana Mizzetti, Keith Villa, Irvin John Musngi, John Joseph Gozum, Princess Serrano, Hanedina Bituin, Apung Justa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Cañonero, Venedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Cirilio Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Jobert Gozun, Fe Bitanga, Gloria Felipe, Crisanto Ducut, Felix Dizon, Gloria Dizon, Francisco Dimalanta Jr., Roberto Alonzo, Magdalena Zeta Zate, Irene Bituin, Rose Roman, Danilo Dimalanta, Vinny Zita Zate, Danilo Dizon, Ben and Victor Lagman, Linda and Pedro David, Florencio Lozano, Lota Salenga, Helen Romero, Francel Santiago, Ernesto Mendoza, Dominga Barbo, Melinda Zampili, Angelina Nicolas, Desmond Malik, Richie Rivera, Connie Esguerra, Ising Romero, Annalisa Vitug, Marcela Gamboa, Vicente and Juanita Regala, Catalina David, Romeo Manabat, Marcelo Datu Jr., Irene Kiambao, Tina David, Ruth Manluku, Sitang Santiago, Titus Parbo, Randy Viray, Jen Ferrer, Lara Cortez, Edgar Garcia, Edna Alonso, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Romeo Datu, Leo and Cristobel Sicharing, Esther Nakpil, Dr. Rene Susi, Hil Burdeos, Salvador Mina, Antonio Nulud, Sonny Ducut, Edgy Tantenco, Francis Kiambao, Jomar and Minerva Kiambao, Reynaldo Regala, Aurora Teng, Arian May Tolentino, Epifania Liangco, Melchor, Jaime, John John and Reynaldo David, Christina David, Ricky Lusung, Betty Romero, Rhoda Nulud, Rodolfo Alegria and Sheila Cuenco. For the eternal repose of the souls of Emmanuel Reyes, Santiago Sr., Gloria, Nunelon, Domingo, Iluminada, Narciso Sr., Iluminada, Roger, Carol, Francisco, Maxima, Erlinda, Romeo, Orlando, Purita, Marina, Leonora, Conrado, Teofila, Elpidio, Alex, Arnold, Felix, Angelo, Jose, Ramil, Emmanuel, Melencio, Jessica Claire, Zenon, June, Agapito Sr. and Jr., Luz, Natalio, Johanna Marie, Alfie, Noli, John RJ, Rosario, Evaristo, Emerenciana, Faustino, Macaria, Bricer, Primo, Mario, Raymundo, Maxima, Roxanne, Godofredo, Carlos, Purita, Juanito, Jesse, Susing, Maria Paz, Gregorio, Francisca, Eustaquio, Elena, Severina, Rebecca, Rosalina, Clemente, Sabina, Mariano, Nam Yun, Antonio, Carolina, Maria, Policarpio, Moises, Maria, Teodoro, Ricardo, Ben, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Jeffrey, Feliciano, Romer, Ramon Ricafort Jr., Jose, Candelaria, Lorenzo, Angelo, Lorenzo Jose, Antonio, Ramon, Purificacion, Carmen, Jesus, Mercy, Juanita, Fulgencio, Abel Sr. and Jr., Rosita, Ernesto, Marlen, Romeo, Danilo, Epifania, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Teresita, Alfredo, Lucilia, Ronel, Rowena, Emmanuel, Generosa Turla, Eduardo, Reynaldo, Renato Pangan, Belen, Roberto, Flora, Constancia, Quintin, Belenciana, Froilan, Quintin Jr., Roberto, Antonieta, Jesse, Reynaldo, Julio, Julia, Loreta, Rene, Angel, Amparo, Hamilcar, Medalia, Valentina, Patricio, Pedro, Cecilia, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Melanio, Felicidad, Antonio, Florentino, Abel Sr. and Jr., Rosita, Jacinto Jr., Teresita, Vicente, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Paulina, Feliciana, Macario, Alfredo, Adelaida, Macario, Flora, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Jerome, Julian, Maria, Jose Sr., Isabel, Simeon, Loriana, Heidi, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela, Rafi, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Francisco Sr., Gloria, Meliton, Diosdado Sr., Herman, Marcela, Demetrio, Escolastica, Michael, Narciso Sr., Iluminada, Roger, Renet, Miguel, Pasensia, Ernie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Pido, Ronnie, Jesse, Nuring, Hambelina, Among Popong, Dominga, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Zoilo, Catalina, Gregorio, Maylin, Magdalena, Lucia David, Renato, Ronaldo, Vicente, Luming, Evangeline Canlas, Ireneo, Cristeta, Irene, Generosa, Crescente, Hermenegilda, Fortuna, Manuel, Maria, Fredesvinda, Hermoso, Macario, Maria, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, atyu tamu ngeni king kadua nang aldo ning kekatamung Triduum, bilang pamagsadya king kapiestan na ning kekatamung patron, Santiago Apostol. Ngening aldo iti, kapiestan da ra naman retang banal a sanggul o anak, alang kamalayan, pero meging martir la, uling pepapate no ning hari kanitang panaun a ita, dapot pasalamat tamu, i San Jose, iningat ne ing kayang anak, ing Niño Jesus, bang kanita miligtas ya. Ing Ginu a mayupayang tutu, yagkas taya ngening miyagnan-agnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kekatamung kasalanan, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, inampanganan da kang kapurian ding Santos Inocentes, kapamilatan ning kamatayan a delanan da para kang Kristo. Patutuanan da naman sa ring bie mi ing kasalpantayanan a papasyag da ring labi mu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu tang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Iti ya ing balita a dimdam mi king keyang Anak a papasyag mi ngeni kekayu. Ing Dios sulu ya at alang nanumang dalumdum keya. Nung sasabian tamung kayabe taya, dapot mibie-bie ta naman king karalumduman, maglaram tamu at e ta mabibie king katutuan. Dapot nung mabibie tamu king sala, antimo nung makananu yang atyu king sala, atin tang pamisasanmetung, at ing daya nang Jesus a Anak na, linisan na katamu king sablang kasalanan. Nung sabian tamung ala tang kasalanan, pipiraitnan tamu ing kekatamung sarili, at ala yu kekatamu ing katutuan. Nung ikumpisal tamu ing kekatamung kasalanan, ayasahan tamu king ipatawad no kekatamu ning Dios at linisan na katamu king sabla tang dewakan uling tapat ya. Dapot nung sabian tamung e ta mikasala, gagawan tayang malaram ing Dios at ala yu kekatamu ing keyang amanu. Pakamalan kung anak, susulat ku iti kekayu ban e ko mikasala. Dapot nung ing ninuman mikasala ya, atin tamung talapamilatan king Ibpa. Ing talapamilatan ya i Jesucristo, ing alang bakas kasalanan. Uling i Jesucristo mismu, ya ing menatbus karing kasalanan tamu, at aliwa mu karing kasalanan tamu, nune pati na karing kasalanan da ring sablang tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu pu, ing kaladua tamu, miligtas yang anting ayup king inumang dang bitag. Ulitan taya pu. Ing kaladua tamu, miligtas yang anting ayup king inumang datang bitag, dang bitag. Nung e na kata penigan ning Ginu, inyang ding kalaban lisuban da katamu, magkang penakmul da katang mabie, uling maragul ing kasbu ra kekatamu. Pakibat. Ing kaladua tamu, miligtas yang anting ayup king inuma dang bitag. Ing agus ning albug, tinange na kata sa at pepalbug, linumud na kata sa ning mabilis a agus. Pakibat. Ing kaladua tamu, miligtas yang anting ayup king inuma dang bitag. Anting ayup, miligtas tamu king inumang dang bitag, mesira ya ing bitag, at miligtas tamu. Ing kasaupan tamu, atyu king lagyu ning Ginu, ing linalang king banua at yatu. Pakibat. Ing kaladua tamu, miligtas yang anting ayup king inuma dang bitag. Pupurian da ka, O Dios, kikilalanan da ka anting Ginu, ing maslag dang hukbu ring martir, parangalan da ka. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kalako ra ding mangabiasa, pepakit ya ing anghel ning Ginu kang Jose king kapamilatan ning metung a paninap. Ngana keya, "Mibangun ka, idala me ing anak ampon i ima na, at munta kayu Ehipto. E ko mamako karin anggang e ku sabian, uling papanintun neng Herodes ing anak ba neng ipapate." Mibangun ya i Jose at kanita mu ring benging ita, dela na la ring miindu at menulakan la para Ehipto. Menatili la karin anggang king mete ya i Herodes. Makanyan metupad ing amanung sinabi ning Ginu king kapamilatan ning propeta, "Inaus keng lumual ibat Ehipto ing kanakung anak." Mimua ya e mu nanu i Herodes, inyang abalu nang melinlang ya karing mangabiasa. Inya pepapate na la ngan ding anak a lalaki karin Betlehem at karing makalapit a lugal. Ding sablang anak a lalaki a atin nang 2 banua tua at pababa, agpang king ikua nang ausisa karing mangabiasa. Kanita metupad ing amanung sinabi ning propeta Jeremias, "Meramdam ya ing siwala karin Rama. Ngungulangul at manyambitan i Raquel. Tatangisan no ring keyang anak, e ya bisang mipamatulan, uling mengamate la ngan." Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kaluguran kung kapatad, nyang bayu pa magpasku, dakal la reng sasabi, malaus kaya ing Pasku. Atin kayang Pasku ngening banuang iti. Uli na siguru ning COVID. Pero madalas kung ipapalino kareng akakasabi kung makanyan, yari na ing Pasku. Pero ing maulaga kekatamu, tanggapan taya kaya ing daratang a Anak ning Dios. Uling ing Pasku panyatang ne ning Ginu, mikatawan yang tau ing Dios, ba yang maging taung kalupa tamu, mekiabe ya kekatamu, binaba na ing kayang sarili kekatamu, bang kanita makipisan ya kekatamu, makiabe ya kekatamu, makiabe karing balang taung tatanggap keya. Pero king ing Pasku, e taya atuknang. Nanu man ing kayang anggang atin tau, atin Pasku, uling panyatang ne ning Ginu. Pero ing maulaga, itang kekatamung response. Uling intimo king bale tamu, atin kong dinatang a bisita, O, nu bang sasalikutan me, dinatang ing bisita, pero e ke mitagpu. Keng Pasku ing maulaga, akatagpu me itang datang. Nya sasabian ku pu iti, uling nung lawen tamu, kaybat na ning Pasku, nung apansin yu, pwera itang napun Domingo, intimo ngeni malutu ya naman i susulud ku. Napun malutu ya naman siguradu, uling San Esteban. Nanu la rin, purus lang martir. Bakit? Obat martir ya i San Esteban? Uling ning kasalpantayanan na, uling tatanggapan ne i Jesus. Retang e bisang maniwala kang Jesus, pete de. Ngeni pu, mas dakal la. Uling pagmasusyan tamu reng ini retang ausan dang niños inocentes. Retang king amanu na ning Ginu king kekatamung ebanghelyu, ikit tamu uling panintunan da ne i Jesus. Buri da neng ipapate. Bakit? I Herodes, karibal ne. Biru mu, bingut ya pa mu. Maging karibal na nya. Buri na sabian, after intimo 20 years, kanita ya pa mu dagul yan. Biru mu, preparation na. Ba neng ipapate ita. Oneng yang e ne ikit ing sanggul, uling e no mibalik retang atlung ari, nanu ing milyari, merakal la ring pepapate na. Massacre, siguru, nung keng calculation da rin ta, mga 20 retang pete da, uling malati ya mung balen ing Bethlehem, retang anggang lalaki, ilang pepapate da. Ngeni, itang pangamate na nga ita, atin yang kai keng Old Testament e. Intimo, i Moises, e wari, i Paraun, pepapate na la naman detang anggang lalaki, kanitang panaun na, dapot e ne apate i Moises, a sugu na ning Ginu para iligtas no ring Israelita. Uling, balu tamu ing milyari, pepayanud ne king metung a ilug, selikut de, ating sinaup kaya, o ita, miligtas ya i Moises, at ya ing magligtas laban kareng Egyptians. Kaluguran kung kapatad, nung lawen tamu ini, ating katuturan ngeni ita, ne kayi makalungkut pu, anggang ngeni malilyari yan. Uling atin pia pa muring kasalang ing Ginu, atin pa muring e bisang tanggap keya. Nanu ing alimbawa? Intimo, dakal da reng imaketi. O nanu ing susulung da ngeni, nanu ing buri dang isulung, abortion. Nanu ing buri sabian ning abortion? Alang kamale-male, e ya pa man mibati iting anak, paten da ne. Uling e la bisa reng aliwang pengari, e de buring masira itang figure da. O, paten do reng anak. Atilu pa king sinapupunan, e la pa man mibait, paten da ne. Pilan no kaya reng mete, abortion? Baka mas dakal da karetang 20 sasabian kung pete nang Herodes. Nanu pa, karakal da na reng timo, Mamasapano massacre. Pilan la reng mete, mga 50 something. O, ala lang kamale-male mu naman deta. Ating EJK, o, retang paten da na la mu, ala mang ustisya. O, atin lang ausan na ing metung pang dakal a mangamate na, ay itang war on drugs. Ing kayi pu, mang pamulala ku e. O, bat lawen ye pu itang aus da, war on drugs. O, bat reng mamamate, reng adik. Reng aliwa, e la man adik talaga. Mepagkamali. Atin kung kakilala king Bulacan. Midyaryu ya pa ita. E ya kaya, kasabi ke itang pengari na nita. Popa itang, nanu ing aus da kanta, itang tiyain ya, no? Akasabi ku la. I Kian, akalimutan ku ne apelyidu. O. Ing buri ku pu sabian, war on drugs, Obat e milalako ing drugs, nung ing buri dang paten ing droga? Obat reng gagamit droga, ilang papaten da? Siguru nung ala nang drugs, siguru ala na mu namang gumamit. Ngeni, e ku kunsintyan itang pamagkai dang drugs. Oneng, nanu ing kailangan da reng adik? Rehabilitation. Uling metung yang sakit yan, melulung la keng sakit. Nanu ing kailangan da? E death. O, neng kai sabi keng death, susulung de pa ing death penalty. E ya makanyan pu ing Dios. Ing Ginu mapaglunus ya. At ing tamung kanta, ing Ginu mapanlunus ya, ing Ginu malugud ya. O, nanu ing buri na sabian? Iligtas tala ketang dewakan. So, ing labanan tamu itang droga, aliwa reng anak mag-drugs, bang kanita ala nong kunan, mag-adjust la. O reta pu, metung la kareng example. Yan, nung bilangan mu pu retang sinabi kung example a reta, baka mas dakal la pa reta, retang mengamate keng COVID. So, nanu pu ing kakayan tamu? Itang milyari keni, minuna pa keni king Old Testament, malilyari mu naman ngeni. Nanu ing sangkan? They do not want Jesus. O, ba't sabi ku ita? Intimo, nung death penalty, nanu ing sinabi ning Ginu? E ka makamate. O, nung makamate ka, lalabanan me itang amanu na ning Ginu. O. O, itang masalese karin, e ka makamate. O. Sasalangsangan me rening mga martyrs. O. Antimo ngeni, Niños Inocentes, nanu ing milyari? So, itang sinabi ku, dinatang ing Pasku, ing kulang kekatamu, itang pamananggap keya, itang pamagdaun ning kekatamung pusu, bang kanita maging Belen ya, maging sabsaban ya ing kekatamung pusu, a nung nukarin ya manuknangan, makiabe, paragulan ya, ipasa taya karing aliwa, potang atyu ne kekatamu ing Ginu. Bang kanita, e mu ika ing maging Belen ning Ginu. Bang kanita, aparatang mya naman karetang aliwa, lalu na ngening banuang iti, pagmasusyan taya kanyan ing 500 years of Christianity na ning Pilipinas. Ating ing pekatema na nita, gifted to give. Miregaluan ka, magregalu ka naman. Ing purmeru mung regalu, i Jesus. Atin tamung kasalpantayanan. Tinggap me i Jesus, e me kukulung king kekang sarili. Tinggap me i Jesus, ipasyag mya naman itang amanu na. Ipakilala me king kekang ugali ing Ginu tang Jesucristo. Pakiapusan taya ing sasabian na ning kekatamung ebanghelyu. Pakiapusan taya i San Jose. Nanu ing gewa na? E ya migmatas. Nyang sabian na ning anghel, itakas me agyang kapitangang bengi, gewa na. At tinakas la papunta Ehipto, uling tiparan na itang kayang panga-caretaker, agyang e ne tune anak. Uling ya ing pekatata, iningatan ne ing kayang anak, nya e ya miyabe karing pete da. Sana makanyan mu naman kekatamu. Itamu ang bisang tanggap kaya, sesen taya ing Ginu, kalupa nang San Jose, sinese ne angga king meragul ya. Nanu ing sasabian tamu napun, itang tauli nang parti ning ebanghelyu napun, minuli ya Nazaret i Jesus at meragul ya. Agpang king amanu na ning Ginu, meragul yang kalugud-lugud karing mata ning Dios at mata ra ring tau. I Jesus atyu kekatamu. Ipasa me karing aliwa. Pero bayu me ipasa, sesen meng masalese. Bang kanita, i Jesus lunto ya naman king kekang pangatau. Sesen me i Jesus kalupa nang San Jose. Pero, ing paalaala ku, Nung masigasig kang ibiayan me ing pangakristianu mu, e marayu ing ika man miparusan ka, ika man ating tanggi keka. Uling ngening kasulukuyan, nya dakal tamu martyrs. Uli ing Ginu, Ginu ne, pero pinaslang de, uling ating e tatanggap kaya. Sana pu, ngening Paskung ating COVID, sana pu meging back to basic tamu. Uling nung dakal a party, dakal a miyayaliwang Christmas kekatamu, sana ngening Paskung iti, back to basic. Nanung buri ku sabian, nanu ing pekabatayan a talaga ning Pasku. Ing Pasku aliwa reng Christmas card, ing Pasku aliwa ing Christmas party, ing Pasku itang panyatang nang Jesus keka at ing pamangaul mu kang Niño Jesus. Paragulan me, biayan me, ipasa me karing aliwa, at king pamamasa mu, baka ating malyari keka, e ka tatakut, uling with Jesus, sabi ku pin, there will always be a happy ending. Wa, malulunus ku karetang niños inocentes, pero maligaya la. E da man tikman ing bie keti, pero tikman da itang pamagligtas na ning Ginu, uling atin no banua, nya gaganakan tala ngeni. Kaluguran kung kapatad, e ko pu mikakunu, nung ating manasakit kekatamu, nung atin mate, sana ala, pero atin pung malyari, uling ing tatakikian tamu i Jesus, makapaku ya king krus. Pero, the cross is not the end. Uling atin pang kaduang Pasku. Daratang neng kaduang Pasku, ing Pasku ning pangasubling mie, o ita pu ing ending. Mie ya i Jesus, mie tamu mu naman, sumagid na ning kasakitan a malyaring dalanan tamu, at ing happy ending, communion of saints. Talakad ta pu. Kapatad, king panaun a iti, ing lugud at ganaka ning Dios a kekatang Talapagligtas, linto busal tamu. Yampang tala ring kekatang panalangin king Dios, nga tamung manalangin keya, Ginu, gawan mu keng talapatutu mu keka ba ning bie mi. Ulitan taya pu. Ginu, gawan mu keng talapatutu mu keka ba ning bie mi. Para king Santa Iglesia, mibibiasa king kasalpantayanan kang Kristo, ing amanung mibait para kekatamu, king kalinis-linisan a Birhen Maria, manalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng talapatutu mu keka ba ning bie mi. Para king kapayapan at ikakayap ning mabilug a yatu, ding kalam ning Dios king bie iti, tairan da kata sana king kaligtasan ning tutuking bie. Manalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng talapatutu mu keka ba ning bie mi. Para king daralan kasakitan pauli ning danup, sakit, o kalungkutan, ban ing misteryu ning pangabait nang Kristo, pagdala na lang kapayapan at masanting a pamikakatawan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng talapatutu mu keka ba ning bie mi. Para king kekatang komunidad at ding pamilya tamu a matulang tinanggap kang Kristo king karelang bie, a baru la sanang tanggapan karing pakakalulu at taung magkasakit king yatu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng talapatutu mu keka ba ning bie mi. Aduan tamu ngeni ing kekatamung sariling kapagnasan. I Maria, beit ne ing kekang Anak, Jesucristo, king kadalisayan at lugud. Apalad no sana ring panalangin mi arapan mu, uling gagawan mi la king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ipagkalub mu kekami ing bie mu, agyamang bayu mi pa aintindian ing kabaldugan na niti. Tanggapan mu sana reting ain a daralan mi king mipnung lugud, at ikabus mu kami karing kekeng kasalanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King misteryu ning amanung mikatawan tau, sinlag ya karing panimanman mi ing bayung sala ning kekang ligaya. Keya akilala mi ya at atangalan ing Dios, inya mabibiasa keng lulugud king Dios a e mi akakit. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalumpu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pangasubling mie bie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco kekaming Santo Papa, i Florentino kekaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Ganakan mu la naman at pakaluluan mu la ngan. Gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, Birheng Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at parangalan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Antimong metung nang balayan ning Ibpa, ipasyag tamu ngeni ing kekatamung kasalpantayanan, kapamilatan ning panalangin a tiru na kekatamung Jesus. Datang kekami ing kayarian mu, mangyari ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni. Patawad mu ing sala mi, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Ginu a mikatawan tau, ban na katamung iligtas. Mapalad tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mumuna pung dili, buri ku pung pakiramdaman yu ing sabian ku, kaybat ipasa ye pu, panyabian ye karing katubale yu at karing siping bale. Napun pu, asabi ku na ining kening arapan tamu, ing maglelot, mika COVID ya. E ku pu intensyon ing pagsistila ampong latyan la. Malaut pu. Ing interes ku mu, anya sinabi ku ita, ban kanita pu mimingat tamu. Tutu ya pa pu ing COVID, atin pang mituturan kekatamu. Ita mu pu ing nasa ku, ita mu ing nasa ku. So, manyad ku pung dispensa karing familia, nung man menamdaman la ketang in-announce ku, at uli na nita, binash do pu, pagsisti do ngeni, pandirian do ngeni. Sana pu e makanyan ing ugali tamu karing mikakasakit, e mu COVID. E la pu dapat pandirian o pagsisti, nune dapat malunus tamu pu at sopan tala at pangadi tala. Milyari na pu ini anyang ating minunang mika-COVID keni Santa Ursula. Minaus ya pu kanaku i Doktor Noble ampo ining mi-COVID. Manyad yang saup, uling pin pendirian de, pagsisti de, lalatyan do reng familia na, iwasan da la. So, talaga pung me-depress ya. At peksabian ke pu, at uli na nita, misalba ya pu, at miligtas ya. Pero, e ta na pu buring aranasan ita. Makalunus na la nung mika-COVID la, mas makalunus la pu nung uli na niti, pandirian tala, pagsisti tala, i-bash tala. So, makisabi ku pung mayap, anting tune Kristiyanu, anting mipapagmalasakit, ita mu pu ing nasa ku keting parokya tamu, sana mipapagmalasakit tamu, maski nanu pang malyari kekatamu ngan. Okay ya pu ita. So, pasibayu pu, manyad kung dispensa karing familia, nung man i-announce ku, ing mung kapagnasan ku pu, mimiwas tamu kaniting COVID-19. Salamat pu. Kaybat pu anggang ngeni, kadua pu ini. Anggang ngeni, deng kekatamu pung volunteers, kayabe na la ring mag-serve kekatamu, meniblas la mu para makapag-serve kekatamu. Anggang ngeni pu maghakut la, mag-repack la. At dakal pu ing re-repack da para kekatamu ngan keti Betis. Pota pung tanggapan yu reni, buri ku pung intindian yu, e la ayuda. E la pu ayuda reting pamie tamu. E la saup pu kekayu. Nune lamak lang ibat king Dios, ibat kang Santiago. Menibatan la pu, menibatan la karing kabaryu tamung ating lugud kekatamu. E la pu menibatan ketang agyu-agyu da, menibatan la mu pu ketang buri dang idake kekatamu. So, ditak ya mu pu siguru ing tanggapan tamung abias, 3 yang kilu, pero sana ing tanggapan yung ini, maging grasyang ibat king Dios, maging pagmulan na ning dakal a bendisyun para karing familia yu at para king pamangailangan yu. Ngeni pa pu, buri ku nang pasalamatan ding kekatamung Fiesta Committee, panimuna na pung BM Tonton, at deng egana-ganang miyembru na pu ning Fiesta Committee, reng pung mepiling mitutukan Barangay Baintao, Barangay Dalaga, at deng pung sinaup, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. I Tonton pu ampo yaku, ampo reng abe da, mangapamulala ke pu, mangapamulala kami. Balang lapitan mi, alang tatanggi. Kusa la pang lub babie, daragdagan da pa pu ing babie da. Anya ayabut taya pu ing target tamu, linampas ta na king mahigit 500 a kaban a abias, pamie kareng bale keti Betis, e mu reng sinimba, egana-ganang bale. E familia pu, por bale mu pu ing dinan ming lamak nang Santiago. Katlu pu, akalinuan ke pung in-announce napun. Among, sorry pu, no karakal dening, okay mu pa. Akalinuan ke pung in-announce napun, bistat man pu lockdown, bistat man bawal la reng selebrasyun ampong mialben, uli na pu ning kaugalian tamu, mekapanyad tang permisu at mekapanyad saup karing mapilan, metung banda para tigtig pung La Torre para kang Santiago bukas alas 9 ning abak. So, pakikumbira yu pu ring familia yu, pakituki yu ring kakaluguran yu, keni pung arap pisamban ating tigtig banda La Torre, ba deng pugayan i Santiago ing kekatamung patulunan. Bukas na pu ini, bukas alas 9 ning abak. I-live stream ya pu ita. Kaybat itang misang gatpanapun, kaybat na pung migmisang Apung Setu, i Apung Setu, yang metung pang maganakang, migkusang lub, migpresinta, yang magmisa king kekatamung katlung aldong novena, kaybat na pu ning misa na mika-serenata. Keni pu king stage gawan, para pu king dati tang augalian na ating titigdig para kang Santiago at para kekatamu pu. Basta't maintain tamu pu ing face mask, face shield, safe distancing, kabang makiramdam tamu karening malagung banda. So, paganaka ku pu, bukas na ini, alas 9, La Torre, and then alas 7 ning bengi ing serenata. Kaybat deta pung atin pang ticket na e pa me-remit, pakisabi mi la pu. I-remit yu pu kaybat na ning New Year. Keng January 1, dapat makapalub no ngan pu reng ticket, ba keng e magkasakit maglista pu para keng grand raffle keng January 10. Kayabe na pu ning lamak pamie kareng gambale, midinan la mu naman pung kalendaryu. Masanting ya pu ing kalendaryu ngeni at panayan ye pu. Kaybat ing pamamendisyon pu keng lamak ampo kareng barangay, kenya pung fiesta alas 6 ning abak. Den mu pung Barangay Pastoral Council Presidente, ila pang midinan lamak, ilang bendisyunan, anting pamamendisyon karing e gana-ganang lamak, kaybat-ibat pu karing barangay, miras la karing barangay chapel, at ila pung manatad karing pibale-bale yu. E ko pu pipila king chapel. E ko pu pipila karing Barangay Pastoral Council. Ila pung manatad karing balang bale kaniting lamak tamu pu. Okay pu ita? Okay pu? Tutuki ko pa pu. Dakal la pa pu reni. Apat ya pang page. Among, sorry pu. Pwede itang yan pu. Sinulat keng kaya. Uling anyang aisip ya, karing ke sinulat. Kaybat pu, pasalamatan tala pu ring mig-sponsor kaniting misa, ding Barangay Santa Ines, deng pung CWL, Apostolado ning Panalangin, ampo ring Thursday Group na maglinis pu keni king pisamban tamu. Bukas pu ring mag-sponsor, deng Barangay San Agustin, Sitio Virgen de los Remedios, deng Dalakitan, Legion of Mary, ampo ring Children of Mary Immaculate. Pasalamatan taya mu naman pu i Kong Rolly, ampo ing asawa nang Atsing Betty, king pamanyindi king kandila ning pangabait ning Ginu tang Jesucristo. I Kong Rolly mu naman pu, iyang mig-ayos karening sulu karing kekatamung stasyun. Kaluat a panahun pu, ngeni la pa mu pu misindian ding kekatamung stasyun. Pansinan ya pu. Dapat na pung Kong Rolly yan, ampo ring kakaluguran, ampo ing member ya naman pu keng Fiesta Committee. Kaybat ta uling dili pu, pasalamatan taya. Maragul a maragul a kapasalamatan. E ne pu aliwa kekatamu. E ku man migaduang amanu, anyang kumbiran ke pu para kaniting kekatamung novena. I Apung Tony Dumawal. Salamat pu. Palakpakan taya pung Tony. Among, thank you. Ampo ketang makapanuhun yu pung homilya kekami. Thank you pu. Bukas pu ing magmisa tamu i Apung Seto. So, panayan taya pu ita. So, ala na pu, pwede ku neng pamalut tuyu ining in-announce ku. At sana pu tandaan ninyo retang in-announce ku. Nung akit yu pu rening makibale keng arap, pakisabi yu namu pu, manyad kung dispensa, manyad kung paumanhin karela. Ita mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapamilatan ning metung a alang amanung pamipasiag kasalpantayanan king kekang Anak, ding niños inocentes, mikoronan lang bie pauli ning keyang pangabait. Mananu na sanang ding sablang tau a tanggap karing kekang kalam king aldo iti, dasnan dang makirake king kaganapan ning kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ume na ko king kapayapan, babie patutu kang Kristo, kapamilatan ding amanu yu at dapat. Salamat king Dios. Atin pa pung akalinwan kung announcement, atin tamu pung hapunan pamangan para kareng mig-serve kaniting misa. Dakal pung salamat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.